Ter ka orkuramo, kwagh môm mbanem ga. Msugh anmgbianev av cii. Nyian ka adua u sha unyiin hen shighe u se lu zungwen ne. Man anmgbian wase u nan na se mkaanem ma nyian ne ka Father Joseph Mbaver. Na se kuhan ne ving sha u ungwan mkaanem ma dedoo ma Ter hen a na. Msugh ne cii. Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua u sha unyiin ken shighe u mzungu, man er se lu ônov mba Aôndo yô, se fa Aôndo, kaa a vese er, a doo kpa se wuese Aôndo, a vihi kpa shi se wuese Aôndo, sha ci u ka una gbe se, shi ka una fe hanma kwagh, shi ka un ka a na ian man hanma kwagh a er ye. Se mba a mliam a ashe, se mba a jungen, asema nga tan kwe, mem kera ngu ga, sha ci u bo u ange u a da ve man a lu timin ior igôn ne. Iyange i nyian, se mba eren msen her Aôndo Ter u hemban agee man u tsôron, Wen shon u a lu a tahav mbu ka a kôr kwaghbo, a gema a hingir kwagh u dedoo la. Wen shon u a lu a tahav, a lu iwanger, man ka una ta ya ime i kar kera la. Aluer se nenge sha akaaôron a nyian kpaa yô, er ken ivangeli i nyian ne nahan, Yesu Kristu iyol na bugh orapir ashe ashe, un shon i mar un a ashe a pirin ye. Wan kpiligh mbahenen nav iyol nahan ve pine un mpin sha u vea fa yô, a ci u ken Mbayuda yô, sha mfe ve yô, er ashe a pirin nahan, or gba a pirin ashe ga, saa di ka mtsaha u Aôndo a ne nan sha ci u akaabo shin kwaghbo u nan er yô. Nahan ka kwaghbo u or a na nan angev shin ashe a pirin ye. Kpa ngun ne ne, pir ashe ku ya, i mar un a ashe a pirin. Nahan ve pine Yesu er, u ka kwaghbo u or ne shinii, ka u mbamaren nav? Nahan kpa Yesu na ikyav, kaa a ve er, ka kwaghbo u or ne ga, shi ka sha ci u kwaghbo u mbamaren nav kpaa ga, kpa ka sha ci u tahav mbu Aôndo mbula la, a tese mo ken a na yô. Nahan Aôndo iyol na, Wan na Yesu Kristu, ta ijiir er inya bende or ne sha ashe, ka ia yem a za ôô, nahan za ôô, nahan man wanger un. Nyian ken tar wase, bo u ange za va yô, se mba henen er uma mba ciev yô, shin ka sha ci u atsorobo aseo, shin ka sha ci u nyi yô, kpa se fa ga. Mtsimbim kpa kwagh er higôn ne vea zua a cii, ki ki sôr angev mbun yô, se fa ga. Ityav i i er cimbim zan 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 zan, kpa ngin ne ia va gande. Se uma mba ciev yô, se hen ser, ka mtim shin ka mkur u tar je ne. Kpa her Aôndo yô, ka un tseegh a fe shi a ne ian, shi a fe kwagh a soo yô, una er a vese ye. Sha nahan yô, se gema bo u ange ne, se gema shighe ne, shi se wa sha ikev na. Er i mar or ne a ashe a pirin, kpa wen va bugh un a nahan, man a gema ashe na mhôôn sha a vese, man a bee se bo u ange ne. Er a er ve hua bee se fa ga, Mbu due ityômbo va, se fa ga. Sha mhen u uma yase ôr akaa we we. Mbagenev ve kaa er ka sha ci u nôngon ya er akaa ken laboratory ve er kwagh la er ye. Mbagenev kaa er ka ica i vesen u nôngo u num sha ci u kasua ye. Mbagenev ôr akaa we we we, kpa akaa ne cii yô, ka Aôndo tswen a lu a ikar i una na sha mi ye. Se ior nav, se ônov nav yô, ka u se na jighjigh her a na, er a jighjigh wase u nan her a na, man er se kera lu a kwagh mo mo u se er sha ci wase iyol yase ga yô, wen shon u a lu agee man tahav la, man a wanger se. Ka kwagh shon môm ken kwaghôron u hiihii la kpa se nenge Aôndo a tese tahav nav, u kaan er wen un nengen kposo a se ungwa cii. Gadia er Samuel, Aôndo tindi un sha ci u a za tse a môm ken ônov mba Yese tor yô, Samuel za lu nengen sha mnenge u ashe, sha ulum, ityavem man undu u mba ve lu a mi la. Kpa Aôndo u wen a fe akaa cii, shi a nengen ken ishima kua ken myer man ken jijingi la, gema venda. Nahan lu wen iyol na dugh, zua u cuku kwagh u sha mnenge u ashe a se ungwa cii ya kuma kwagh môm môm ga la, ka Davidi je la. Nahan lu kaa er ka wen a lu tor u Iserael. Man Aôndo yange eren Davidi tor, ne Davidi tor yô, kende un ga. U tesen ikar er ka mimi ka wen iyol na ya na un tor yô, ka Davidi wan wanye kpuaa, u lu kwagh môm môm ga, lu a tahav kwagh môm ga, ne ka un u wua Goliati u kati ye. Akaa ne nahan ka tesen se ikar er ma kwagh môm môm u hemban Aôndo ngu ga. Shi kwagh môm môm u una va tse inya er coronavirus a ve hegen nahan, kpa tahav mbu a hembam un yô, ka Aôndo iyol na. Yesu Kristu ka iwanger, man iwanger ki zenden ime. Yesu Kristu ka un a lu mnenge ye. Nahan mnenge u kwagh u van yô, u lu pir ashe kpaa, a hingir u nengen. Se er msen nyian, se mba se lu ônov mba Aôndo, Ter ma a taver se ishima, ma a taver se asema, sha er mayange je jighjigh wase u nan her a na una tenger ga yô. Er i taver nahan kpaa, mciem u lu iyol nahan kpaa, Ter Aôndo u hemban agee, man a yange akaabo, man a kôr kwagh ne ken uwegh nagh ku yange, man a tese tahav nagh sha ci u wen a lu Aôndo shi a hemba agee la. Gadia se u mba cii yô, se mba a kwagh môm môm hegen u se er ga. Ikyav kpishi hegen, zende kera ngu ga. Akaa a shon a se lu keren a kera nga zan hemen ga. Kwagh môm môm kera ngu eren ga, ior wuhe ayol mba ken iyol. Ka Aôndo tseegh una yima se ye. Msen sha ci u ve mbala mba ve kpe mbala kpaa, ka una fe er ve a lumun er ve kpe ye. Gba u hanma or nana kpe, se na jighjigh se, a sôr ve ajiir, a bee je, a yime mbala ye. Se mba se lu hen her, se lu ôôn her uma ne, se mba sônon ikuran na man iveren na. Se mba sônon se ajiir a bo u angenev a lu a nyôr ga yô, Ter u hemban agee, man a cir uwegh nagh ku yan sha mi, man a kohol se. Shi ajiir a nyôr kpaa, wen man a wanger sha ci u tahav nagh, sha ci u wen a lu Aôndo ye. Se kav hegen er a lu Aôndo ye, shi ma a taver se asema er se civir wen tseegh er suur sha a na, sha er shighe u una va yila se shin tar ne yô, se kuma u da yan dyako i tartor man u sha yô. Se pine kwagh ne ken Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Fada Joseph sha asemakwagh nase nyian ne. U nen se dedoo sha adua u sha, Ter a lu a vene.